Чэбдик салгыннаах үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн олунньу маҥнайгы күнэ үүннэ, Одун хаан ыйа үүммүтүнэн бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Саҥа ый саҥа саҕахтары, ситиһиилэри, умнуллубат бэлиэ түгэннэри аҕаллын. Онтон олунньуга сиргэ Одун хаан чугаһыыр. Кини чиҥ эйгэни айбыт күүс буолар, ол иһин бу ыйга эти-сиини, буор куту бөҕөргүтүнэр наада. Маны таһынан олунньуну хомуһун ыйа диэн ааттыыллар. Хомуһун диэн бу этэр тыл ис чиҥэ, иччитэ, күүһэ буолар. Онон саҥа ый саҕаламмытынан бука барыгыт эрэһиэхэ үтүө күнү баҕарабын. Эһигини кытта бүгүн бииргэ буолуоҕум. Ытааччы Ньургуяна Ботуева. Олунньу Одун хаан ыйа. Одун хаан олунньуга сиргэ чугаһыыр киһиэхэ сүрү биэрэр. Сүр диэн олоҕу тутар, олох олорор күүс. Одун хаан ыйыгар өбүгэлэрбит сүрү күүһүрдэр алгыс этинэллэрэ. Тыл күүһүн итэҕэйэр, алгыһы ылынар киһиэхэ алгыс күүһэ хайаан да тиийэр. Олунньуну хомуһун ыйа диэн эмиэ ааттыыллар. Ол эбэтэр этэр тыл исчиҥэ, иччитэ, күүһэ. Этэр тыл иччилээх, күүстээх. Бу ыйга тыл ис күүһүн туһанар анал кэм. Ый саҕаланыыта тохсунньу курдук хабараан. Саха итэҕэлинэн дьыл оҕуһа аҥаар муоһа тостон хаанын көрөн, онуоха эбии иккис муоһа тостоору ыарыытыттан, абатыттан киҥнэнэр, тымныынан силбиэтэнэр. Олунньу ыйга күн лаппа уһуур, күнүһүн чаҕылхайдык тыгар, дьыбар тахсар. Олунньу саҥатыгар тойон кыыл дойдутугар кэлэн уйатын хаардаан барар, бөрө үөрдүүр, ханыытын булсар. Олунньу саҥатыттан сайын диэки хонугу таҥнара аҕаллар. Мантан саас күн-дьыл түргэнник барар, ыалга ынах төрүүр, үрүҥ ас дэлэйэр. Олунньу бастакы күнэ дьыл оройо, кыһыҥҥы хонук аҥаара бүтэр. Кыстыыр от аҥаарыттан итэҕэһэ суох хааллаҕына үчүгэйдик сыл тахсыллар. Бу күн хайдаҕый да ый бүтүүтэ оннук буолар. Былыта суох күннээх буоллаҕына саас эрдэ кэлэр. Эһэ арҕаҕар сытан эргийэр, биирдэ ытыһын салынар. Олунньу иккис күнүгэр ый дьиэлэнэрэ мөлтөх үүнүүлээх сайыҥҥа, күн орто күннээх буоллаҕына саас эрдэлиир, балыктаах буоллаҕына хойукка диэри тыалырар. Олунньу онус күнэ хайа хостуур күн, тыалырдаҕына сайын ардахтаах буолар. Олунньу 12 күнэ иккис Охонооһойоп тымныы оҕуһун бастакы муоһа тостор, куйуур саҕаланыан сөп, сырдык кэм уһуна тоҕус чааска тэҥнэһэр. Олунньу 24 күнэ үһүс Охонооһойоп тымныы оҕуһун иккис муоһа тостор, сырдык кэм уһуна уон чаас буолар. Субуота күн үүннэ, бүгүн эмиэ биһиги ыалдьыттаахпыт уонна дьэ сюжеттарбытын саас-сааһынан эһиэхэ көрдөрөн, сэргэхтик бу күнү көрсөргүтүгэр күүс-көмө доҕор-атас буолуохпут. Онтон биэриибитин буоларын курдук тускул анаарыытынан, билгэтинэн күммүтүн көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна Одун хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу бастакы күнэ дьыл оройо. Дьыл уһуна 220 хонук. Дьыл саҕаламмыта 110 хоммутун кэннэ олунньу бастакы күнүн дьыл оройо диэн буолар. Кыһыҥҥы хонук аҥаара бүтэр. Маҥхааһайга бурдук, кыбыыга от лоп курдук аҥаара хаалбыт буоллаҕына, үчүгэйдик сыл тахсыахха сөп диэн биһиги өбүгэлэрбит суоттууллар этэ. Олунньу ыйбыт иннинээҕи ыйдары батыһан балайда сылаас буолса. Уонна сир аайы Россияҕа сүрдээх үгүс рекордтар олохтонно сылааһынан, ол аата 100, 104, 170 сылларынара түгэр буолбут сылааспыт төттөрү эргийбит диэн буолла. Ый бастакы декадатыгар ол аата уон чыһылаҕа дылы илин эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр түөрт 43 градус тымныйыак. Өймөкөөн диэки ый саҕаланыыта түүн 47, 45 буолсу. Арай Верхоянскайга эрэ 5 градустаах тымныылар түһүүктэр. Олунньубут, күммүт уһаан, күнүскү өттүгэр биллэрдик сылыйыыһык. Онон олунньу ыйбытыгар эмиэ муоспутун тоһутар тымныылар суох курдуктар. Билигин тохсунньу 25 күнтэн тохсунньу 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 36, күнүскэ 35 32, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 39 38, күнүскэ өттүгэр 32 сүүрбэ градус тымныы буолар. Аны. Киин улуустарга. Киин улуустарга суббота түүҥҥэ 39-33, күнүскү өттүгэр 34-31, уонна кэлэр сэллэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 35-37, күнүһүн 33-29, уонна киин улуустарга оптуорунньукка уонна сэрэдэҕэ кыраһа хаардаах буолсу. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 34-36, күнүһүн 30-34, уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 36-39, күнүһүн 33-32 градус тымныы буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу бэдийэнньик күн уонна оптуорунньук күн хаардаах буолсу, ону таһынан бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх, оптуорунньукка 10-11 миэтэрэлээх, онтон сэрэдэҕэ 11-13 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыаллар түһүүттэр. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субботарылга түүҥҥэ 32-29, күнүһүн 27-29, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 429-39, күнүһүн 26-31 градус тымныы буолсу. Аны соҕуруулар хаалустарга дьэ бу оптуорньу уонна сэрдэ күн хаардаах буолсу, Ону таһынан оптуорунньук күн сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһүүр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөгөтүүҥҥэ 4-4-9-4-8, күнүһүн 4-1-4, онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5-4-4, күнүскү өттүгэр 37-36 градус тымныы буолсу. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөгөтүүҥҥэ өттүгэр 36-4-3, Күнүһүн 34-48, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 43-48, күнүһүн 45-43 градус тымныы буолсу. Уонна дьаҥҥа эрэ улуустарга бопторунньук күн хаардаах буолсу. Аны Халыман дигир улуустарга. Халыман дигир улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ 4-4-38, күнүһүн 36-37, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-49, Күнүһүн 39, 44 градус тымныы буолар уонна субуота күн кыраһа хаардаах, өрөбүл күн улахан хаардаах буолсу. Арктика ыҥыр улуустарга. Арктика ыҥыр улуустарга бу субуотара түүҥҥэ 37-36, күнүһүн 34-31 градус тымныы, онтон среда чэппиэр күн түүҥҥэ 35-34, күнүһүн 34 30 градус тымныы буолсу. Дьэ уонна бу Арктика улуустарга бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 13 20 миэтэрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһүүк. Дьэ аны күммүтүгэр эстиилэрбит. Күммүтүгэр эстиилэрбит диэн дьэ бу тохсунньу бүтүүтүн саҕана саҕаламмыта уонна бу олунньу саҕаныытыттан сүрдээх улахан мана эстиилэр буола тураллар. Ол курдук субуота баскыһыанньа күн 5 бааллаах эстии, онтон понедельник, вторник, среда, чэппиэр күн түөртүү бааллаах эстиилэр. Бу наһаа улахан эстиилэр буолаллар. Онон бука диэн дьэ сүрэх-тымыр ыарыылаах дьоннор ону таһынан дьиэҕитигэр эмкитин чугас тута сылдьан наһаа ыраатымаҥ. Уонна саамай сөбүлүүрбүт диэн манна транспордаах дьоннор бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын. Сайдам саалаах сахам дьоно. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу Чыҥырыыр Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын. Тускул. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Сыл саҕаланыаҕыттан республикабыт налоговай органыгар нолуок чэпчэтиитигэр информационнай кампания үлэтэ ыытылла турар. Ол курдук хамсаабат баай-дуол, сир учаастагын, транспорт нолуогар чэпчэтии таһынан элбэх оҕолоох ыалга Нолуок чэпчэтиитэ көрүллэр болҕойуоҕуҥ. Налоговай чэпчэтиилэр туһунан кэпсиирэй буоллахха, биһиэхэ пенсионердар, предпенсионердар биир чааһынай дьиэттэн, биир квартираттан, биир гаражтан босхолоноллор. Холобура, икки квартиралаах буоллахтарына, биир квартираларыттан босхолоноллор, иккис квартираларыгар налогтарын төлүүллэр. Сир учаастагар алта уот ордун туран ааҕыллар. Холобура, пенсионер дуу, предпенсионер дуу учаастага 10 сотайдаах буоллаҕына, алта уотайын көҕөрдөн тураннар түөрт суотайыттан нолуоктарын ааҕаллар. Уонна биһиэхэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ налогка чэпчэтии баар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэринэн биһиэхэ ааҕыллар сокуоннай саастарын туола илик, ол эбэтэр хүрбэ үс саастарыгар дылы очно үөрэххэ үөрэнэр үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Кинилэргэ сэттэ квадратный метр чааһынай дьиэҕэ көҕүрүүр, 5 квадратный метрэ кыбартыыраҕа хас биирдии оҕоҕо көҕүрүүр. Холобура, элбэх холобура үс оҕолоох буоллахтарына, чааһынай дьиэҕэ 21 квадратный метр көҕөртөн туран ааҕаллар, кыбартыыраҕа 15 квадратный метрэттэн көҕөртөн туран ааҕаллар. Сир учаастагар алта уотай көҕөрүүр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ уонна биир транспортан босхолоноллор. Холобура, семьяҕа икки транспорт баар буоллаҕына, биир транспордарын төлүүллэр. Бу нолуокка чэпчэтиигэ пенсионер да, предпенсионер да, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн да, инбэлиит да буоллун, заявление ыытар наадата суох. Биһиэхэ тустаах органнартан сведениялара кэлэ тураллар. Ону барытын бэйэҕит налогка чэпчэтиигит көрүллүбүтүн, көрүллүбэтэҕин налоговай сайтыгар киирэҥҥит www.налог.gov.ru киирэҥҥит тус кабинет нөҥүө киирэн билсиэххитин сөп. Онно өскөтүн онно көрүллүбэтэх буоллаҕына бэйэҕит заявлениеҕытын уонна туоһулуур докумуоннаргытын угаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Транспорт налогар чэпчэтиилэри кэпсиир буоллахха, газовай оборудование установкалаах транспордарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 5 сылга уһаттылар. Уонна былырыыҥҥыттан электрокардарга биоһон бырыһыан чэпчэтиини 2024-тэн 2028 сыллааҕы налогтарыгар көҕүрэтэллэр. Чэпчэтиигэ эрдэ заявление биэрбит эбит буоллахтарына, хос ыыталлара наадата суох. Онтон хаҥа ыытар дьоҥҥо тус кабинет нөҥүө эмиэ хайбыланияларын уонна паспорт транспортного средства ГАИ отметкалаах ыытыахтарын сөп. Уонна хамсаабат баай-дуол, сир учаастагын налога биһиэхэ хас биирдии муниципальное образование бэйэтэ көрөр. Налоговай кодексынан олоҕуран, ону барытын биһи сайтпытыгар справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Үйэлээҕи түстүү, кэрэни кэрэһэлии сылдьыаҕыҥ күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук тохсунньу сүрбэ сэттис күнүгэр фашистскай блокадаттан Ленинград куорат босхоломмут күнүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэ күнү биһиги ахтан-санаан аастахпытына сатанар. Ол курдук Ленинград блокадатыгар 34 саха устудьуона түбэспитэ биллэр. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. 1904 сыллаахха Саха АССР иһинэн ускуустуба дьыалатын салтатын хайысхатынан кытаанах куонкуруһу ааһан Саха сириттэн уон кыыс уонна хүрбэтүө туол Ленинградтааҕы театральнай институтка үөрэнэ барбыттара. Кинилэр үөрэхтэрин бүтэрэн баран Национальнай тыйаатыр саҥа труппатын олохтуохтаах этилэр. 1941 сыллаахха бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр фашист Германията саба түспүтүн кэннэ устудьуон уолаттары армияҕа ыҥырбыттара, сорохтор бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн барбыттара. Кыргыттар уонна үс уол буолан противотанковай ханаабалары хаһыыга үлэлииллэр. Ити Ленинград куорат кытыытыгар. Уонна онно үрдээх элбэх киһи сырата-харата баранар. Ону ол противотанковай ровтары ханаабалары оҥоро сырыттахтарына немецтэр самолеттара кэлэн дөлбү ытыллылар, сэрии бомбалыыллар. Вот. Ол кэнниттэн немецтэр Ленинград куоратыгар чугаһаабыттарын кэннэ Кировскай завод таһыгар баррикада тутуутугар үлэлииллэр. Кыргыттар уонна саастарын ситэ илик уолаттар бэс ыйын 30 күнүттэн оборонаны бөҕөргөтүүнү тутууга ыҥырыллыбыттара. Тааҥкаттан көмүскэнэр хаспаҕы, суолу ииһи хаспыттара. Сарсыарда алта чаастан түүн хойукка диэри ытыалаһыыны, буомбалааһыны аахсыбакка үлэлииллэрэ. Устудьуоннар бары кырыыһаҕа дьуһуурустубалыыллара, санитарнай этэрээт кыргыттара госпиталларга үлэлииллэрэ, медиктэргэ илии-атах буолаллара. Бааһырбыт саллааттарга хааннарын туттараллара. От ыйыттан астарын-үөллэрин карточканан ылар буолбуттара, Блокада бастакы кыһыныгар сууккатааҕы нуорма килиэп 120 грамм буолбута. Оттон ууну хаары уулларын ылаллара. Аччыктаан, хоргуйан 17 саастаах устудьуоннар Миша Бурнашов, Миша Климонтов, Гоша Чусовскай, Таня Монастырева сырдык тыыннара утуу-субуу быстыбыттара. Аан бастаан бу хамай эдэр уоллара Гоша Чусовской тыына быстар. Онтон олунньуга буола Таня Монастырева самый кыраһыабай, самый ырыаһыт кыыстара анара хүрэҕинэн ыалдьан аччыктаан барар. Кини кэнниттэн Миша Калимонтов, онтон Миша Бурнашов Невский пятачок диэҥҥэ сириигэ сылдьан доруобуйата мөлтөөн оҕолоругар төннөн кэлэн баран эмиэ хоргуйан өлөр. 1942 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр эвакуация саҕаланар. Ол Ладожскай күөлүнэн, онно «Дорога жизни» диэн арыллар, ону грузовой массыынаҕа олордоннор ол аҕыс кыыһы туораталлар, уолаттар онно өлөн хаалаллар. Аҕыс кыыс бомба быыһыгар туорааннар, Ладожскай күөлү туорааннар тыыннаах хаалаллар. Ленинград блокадатын ыарахан күннэрин туораабыт, тыыннаах хаалбыт аҕыс кыыс олох суолунан эвакуацияламмыттара. Айаннарыгар араас моһоллору көрсөннөр, дьиэлэригэр-уоттарыгар, төрөөбүт өрөспүүбүлүкэлэригэр 1942 сыл сайыныгар кэлбиттэрэ. Фашистскай блокадаттан Ленинград куорат босхоломмут күнүгэр бэйэбит биир дойдулаахтарбытын, хорсун санаалаах устудьуоннары ахтан-санаан аастахпытына сатанар. Айина Егорова, Артем Алексеев, Николай Жарков «Саҥа күн», Дьокуускай. Бүгүн олунньу маҥнайгы күнүгэр саха киинэтигэр сүҥкэн кылаатын киллэрбит Саха Республикатын култууратын туйгуна Геннадий Багынанов баара буоллар 61 сааһын туолуо этэ. Дьылҕа хаан ыйааҕынан сирдээҕи олоҕо түмүктэммитэ, ол да буоллар кини олоҕо айан хаалларбыт айымньыларыгар үтүө аатыгар кэнчээрилэригэр салҕанар. 1964 сыллаахха Москуба куоракка театральнай училищеҕа устудьуоннуу сылдьар эдэр саха ыалыгар күүтүүлээх оҕо күн сирин көрөр. Төрөппүттэрэ уолларын аҕатын аатынан Гена диэн ааттыыллар. Алта сааһын туоларыгар Дьокуускай куоракка көһөн кэлэллэр. Ийэлээх аҕа иккиэн Саха драм тыйаатырыгар үлэлииллэр. Кырачаан Гена айар куттаах дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит буолан, Оҕо сааһын кэрэ күннэрэ кулиса кэннигэр ааһаллар. Ол сылдьан улам театр эйгэтин эҕэрийэн, айылҕаттан бэриллибит дьоҕура баарын биллэрэн барар. Онно буоллаҕына Федот Федорович Потапов Илья Находкин суруйбут Хабырла Дьөгүөрэп диэн спектакль туруорда. Онно Гена үөрэниэхпин баҕарабын диэн маннык мас ат миинньэн киирэн алта аастах оҕо. Чаҕаарыйар дьаххай Ону лааһар сөргүчүөп буола Хабырла Дьөгүөрэп буолар кини этэр оҕоҕутун аҕалыҥ диир. Тоҕо диэтэх оҕо кэллэҕинэ көрөөччүлэр наһаа үчүгүйдүк көрөллөр. Оҕо үчүгэй баҕатык маннык хаҥаран чаҕаардаҕына, оттон сороҕор ангиналаах баайт ол иһин буоллаҕына ыалдьан кэлбэт оччоҕуна мөлтөх хоостук барда диэн лааһар хомойор этэ. Баһаалыста оҕоҕутун аҕалаарыҥ диэн туохтуур. Аны наһаа улаханнык саҥарар. Ону туга наһаа итинник улаханнык саҥараҕын диэтэх. Оттон залга баҕар чүлэй киһи баар буолуо. Кини истиэ оҕо. Ол иһин улаханнык саҥардахпын истиэ дии. Ону биһиги Ныттыйа Вера диэн Уус Алдан бастакы кэргэним кини аҕата Геннадий Хипсеп диэн Уус Алдан Өспөҕүттэн төрүттээх. Ол кинилэр аймахтарыгар дьукаах олорбуппут. Ол Биэрэ диэн туох этэ Дьүлэй Ол иһин ол кини курдук дьоҥҥо иһитиннэрээри хаҥарар эбит. Опсуйунан кыра эрдэҕиттэн хайда эрэ наһаа сытыы, хотуу үчүгэйкээн оҕо этэ. 14 саастааҕар Калининград куоракка киномеханик үөрэҕэр анаан ыыталлар. Дойдутуттан ыраах сиргэ тиийэн үөрэнэн иһэн соторунан төттөрү Сахатын сиригэр төннөр. Онно да дьылҕата тыйаатырга сирдээн аҕалар. Кылгас кэмҥэ сыана рабочайынан үлэлиир. Амма абаҕатыгар үөрэҕин бүтэрэн баран үөрүүлээх сонуну истэр. Щепкин аатынан училищеҕа добор буола турар эбит. Сүүмэрдээһини ситиһиилээхтик ааһан, үс буоланнар Москубаҕа үрдүк үөрэх чыпчаалын дабайаллар. Устудьуоннаан кэлэн баран өр сыл Саха тыйаатырыгар уонна Нерюнгритааҕы куукула тыйаатырыгар бэриниилээхтик үлэлиир. Ол сылдьан Москубаҕа режиссура үрдүк куурустарын бүтэрэр уонна тоҕуһун сылларга Саха сиригэр биир бастакынан киинэ устан саҕалыыр. Ол уустук кэмнэргэ төһө да үбүлээһин өйөбүл суоҕун үрдүнэн саха киинэтин пуондатыгар үйэлээх хартыыналарын бэлэхтиир. Оннук уох, хамнаһа уох улахантан туохтаҕай? Ол этэллэр били хебириҥи оччотооҕу 30 лет саха фильмэ диэн баара. Уон тыһыынча хоккойга биир тугу киирэн оҥороллор. Биир уон мөлүйүөн оҥоруохтара буоллаҕа. Ол үрдүнэн наһаа энтузиастар оттон мин бэйэм кыаҕым тиэринэн хаччы спонсор буламмын эти биһирэм диэн киинэни булбуппут комедия уонна бұл түүҥҥү кыыс диэни. киниэхэ. Ото төлөрүү диэн ити киинэтин биһиэхэ биһи аҕабыт Федот Потаповка элбэх баҕайы кинигэ баар. Онно булан Немое кино диэн кинигэттэн булан бастакы киниэтэ төлөрүү диэн кини дипломнай үлэтэ онтуката хаҥата суох өйдөнөр. Оны мен ити Сардана Савинаҕа наһаа махталлаахпын. Туохха Кореяҕа баран фестивальга кытыннарбыта. Онно улахан сэҥээрини ылбыт этэ. Саха тыйаатырыгар дорҕоону таҥар салайар үлэҕэ туйгун көрдөрүүтүн үгүс коллегалара билигин да ахталлар. Улахан ааттаах режиссердары кытта үлэлээн тарбахха баттанар уопуттаах исписэлиис буолбута. Никита Михалков махтал суругунан наҕараадаламмыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна ааты ылбыта. 2005 сыллаахха тэтимнээх үлэ үөһүгэр сылдьан эмискэ ыалдьар. Бастакы уустук кэми этэҥҥэ туораан, өссө хас эмэ сыл үлэтигэр тахса сылдьыбыта. Онтон кэлиҥҥи сылларга ыарыы иккистээн охсон, хамсаабакка сытар эрэ кыахтаах буолбута. Санаатын күүһүнэн син биир үлэлии сыппыта. Ол курдук Тифло тылбааска ылсан, сыалай Чыҥыс Хаан ыйааҕынан киинэни толору тылбаастаан турар. Онно ийэтэ, дьиэ кэргэнэ көмө тирэх буолаллара. Ол хуруйбуппун буоллаҕына Надежда Федотовна улахан кыыспыт машинкаҕа бэчээттиир, онтон кыра кыыспыт Елизавета Потапова диктор быһыытынан ааҕар. Ону көрбөттөргө көрдөрбүппүт наһаа сэҥээрбиттэрэ, үөрбүттэрэ аҕай. Ону холобура экраҥҥа көстөрүн өйдөөбөтөхпүтүн хата билигин өйдөөтүбүт диэбиттэрэ. Уонна буоллаҕына Николай Курилов алта хартыынатын эмиэ оннук тылбаастаабыппыт. Ону Владивостокка баран көрбөттөр уопсастыбалар миэстэлэспит үһү дииллэр. Дьигинэ итинник барбыта буоллар, билигитинэн дьарыктанар киһи суох. Ону холобура Геннадий иһитин эмиэ бастакы итинник тылбааска. Бүгүн олунньу маҥнайгы күнүгэр Геннадий Багынанов баара буоллар, 61 сааһын туолуо этэ. Дьылҕа хаан ыйааҕынан сирдээҕи олоҕо түмүктэммитэ. Ол да буоллар, кини олоҕо айан хаалларбыт айымньыларыгар, үтүө аатыгар, кэнчээрилэригэр салҕанар. Кини сырдык аатыгар бүгүн ахтыы тэрээһин буолаары турарын ийэтэ Зоя Петровна Багынанова кэпсиир. Субуотаҕа олунньу бастакы күнүгэр Саха фильм залыгар аҕыйах миэстэлээх, түөрт эрэ миэстэлээхтии. Ол гынан баран 11 чаастан биһирэм диэн киинэтин көрдөрүөхтэрэ уонна 12 биэһинтэн төлөрүү уонна өтөх диэн киинэлэрин көрдөрүөхтэрэ босхо баалыста көрүҥ диэн көрдөһөбүн уонна субуотаҕа киэһэ ити саҥа сонуннар кэннилэриттэн киэһэ уон чаастан биһирэм диэн киинэтин көрдөрүөхтэрэ баалыста саастаах өттүлэри көрөөрүҥ диэмин көрдөһөбүн уонна эһиэхэ махтанабын бу болҕомто уураңа кэлбиккитигэр. Зоя Петровна, эйиэхэ махтал буолуохтун. Хайдахтаах курдук үчүгэй уолу бу күн сиригэр төрөтөҥҥүн саха норуотугар бэлэхтээбиккиний. Уонна өрүү даҕаны кини аата ааттана турдун, кини үйэлээх үлэлэрэ саха дьонун инникигэ кынаттыы турдуннар диэн. Махтал. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн киэһэ Саха телевидениетыгар 10 чаастан Геннадий Багынанов Биһирэм диэн киинэтин көрөргүтүгэр ыҥырабыт киэһэ 10 чаастан. Итиэннэ бүгүн олунньу маҥнайгы күнүгэр эһиги Лена кинотеатр аччыгый саалатыгар Саха фильмнарга бараҥҥыт 11 чаастан бу Биһирэм диэн ааттаах киинэни кинотеатрга көрүөххүтүн сөп. 12 биэһэҥҥэ төлөрүйүү диэн драматын көрүөххүтүн сөп уонна өтөх диэн киинэни эмиэ хубу бириэмэҕэ көрүөххүтүн сөп киириитэ босхо. Оҕо өҥү дьүһүнү дьүөрэлээн тулалыыр эйгэтигэр сыһыанын уруһуйдаан дьүһүйэргэ уһуйар уонна уруһуйдьут оҕолору араас бырайыакка үлэлэтэр учуутал Тааттатааҕы лицейгэ үлэлиир Мария Константиновналыын уонна кини үөрэнээччилэрин кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Уруһуйдуур дьоҕурдаах, дьүһүйэр харахтаах Айсен Бережнов саҥа бырайыагын торумунан саха остуоруйаларын дьоруойдарын сыакай курдук оҥорон, өссө илиилэрин, атахтарын хамсыыр гына ситэрэн биэрэн ааҕыыларга хайҕаммыт. Кумааҕы куукулаларын хамсатан мультикка түһэрэр баҕалаах уол Бу үлэтин өссө кэҥэтэн, атыыга эмиэ таһаардарбын, диир. Таал-таал эмээхсин, биэс ынахтаах бэбиэркэ эмээхсин, Дьол чорооно диэн остуоруйалары ааҕан оҥорбутум. Бу образтартан барыта отуттан тахса образтары дьоруойдарын толкуйдаабытым. Ыарахан остуоруйаларым остуоруйам буллаҕына таал-таал эмээхсин этэ. Элбэх образтарын толкуйдаан, элбэхтэ уруйдаан, биир образ элбэхтэ уруйдаан, биир эрэ обраһын талан оҥорбутум. Онтон хаама сөбүлүүрүм буллаана дьол чороно. Тойоха ол дьол чороно хөп остуоруйата интириэһинэй, үчүгэй. Онно онно оҥорорго да үчүгэй. Продукция быһыытынан атылыхпытын баҕарабыт. Өссө кэҥэтэн диэн мультиктары оҥорон өссө сказканы баар угуохпут. Таатта саарыннарын мэтириэттэринэн тус быыстапкатын бэлэмнии сылдьар Сайнаара Масоркина бу ымпыктаах-чымпыктаах үлэтин икки ый кэриҥэ уруһуйдаабыт. Динозавр тириитин бөлтөркөйүн киһи илиитин иминэн субу тутан ылыах курдук илэ бааччы айыллыбыт үлэ өр сыныйа одуулатар күүстээх. Сайнаара чуумпуга, ырааска уруһуйдуубун диэн санаатын үллэстэр. Мин дьиэбэр уруһуйдуубун. Чуумпу обстановкаҕа уонна ыраас буоллаҕына дьиэм. Эссэниэ. Ыһыллаҕас дьаҕа кыайан уруйдаабат. Ээ, барытын хомуйа-хомуйа мэлдьи. Оттон түүн кэлэр да эйиэхэ иэйииҥ эбэтэр киэһэ, күнүс өрөбүллэргэ. Киэһэ кэлэр миэхэ. Мин бастаан аҕабын уруйдаабытым хотойу кытта. Баяна диэн темаҕа той мин хотой, той мин кинини хотойу кытта бэйэм майгыннатабын. Сытыы харахтаах, булчут иин диэн. Онтон кэнники мин ийэбин уонна бииргэ төрөөбүт балтыбын уруйдаабытым. Уруһуйдьут оҕолор биир сонун толкуйдарын олоххо киллэрэн саха худуоһунньуктара күн дьөһөгөй оҕотун сылгыны дьүһүйбүт барыта түөрданча үлэни булан тэтэрээт альбом таһын киэргэппиттэр. Үлэ уонна худуоһунньук туһунан хос быһаарыылаан киллэрбиттэр. У нас есть еще есть достижения. В Республиканской НПК «Шаг будущее» дипломаты третьей степени, во Всероссийской НПК «Мандара Ус Ағалара» дипломаты первой степени, во Всероссийских дистанционных чтениях имени Вернадского город Москва дипломаты первой степени. Араас таһымнаах уруһуй куонкурустарыгар кыайыылаах оҕолор уруһуйдарын быыстапкатыгар Марк Луковцев икки үлэтэ баар. Бэйэтэ кэпсииринэн аҕатын удьуордаан уруһуйдуур уол ордук айылҕаны дьүһүйэрин ордорор, итиэннэ киэһэ чуумпуга үлэлиирэ быдан иэйиилээхтик тахсар эбит. Прототипым мин бэйэм буолабын. Убайбыныын оттоон баран аһыы олоробут. Кэннибитигэр бугу бөҕөтө көстөр. Ону сайын төһө куйаас буоларын мин кытархай сырдык кырааскалары тутта сатаабытым. Онно аттыбытыгар биһиги тыраахтарбыт турар. Конкурска кыттабын диэн уруйдаан хаҕалаабытым, оннук санаалаах этим. Онно дойдубут икки тугун көрдөрдүм кэбин былыргыны уонна аныгыны. Онно икки ардынан хибээстиир тугунан дьарыгынан Өлүөнэ өрүс нөҥүө муостан турар. Оттон Мария Константиновна уруогун хаҕалыан иннинэн ар тематын үчүгэйдик кэпсиир. Хас биирдии оҕо кылааска олох өйдөөтүн гына. Уонна ол кэнниттэн дьэ бэйэбит уруйдаан хаҕалыыбыт. Ону кини оробуччук ити үчүгэйдик эппититтэн төбөбүтүгэр бэйэбит ханаабыт үчүгэйдик олох туох диэххэ оҥоһуллар. Чахчы учууталлара Мария Константиновна хоп-холку бэйэтинэн киһи айар уххаҥҥа умсан хаалар кэрэ эйгэни тэрийэринэн, баҕалаах дьоҕурдаах оҕону таба көрөн үлэлэтэн, өҥ-дьүһүн көмөтүнэн дьүһүйүүгэ умсугуйууну үөскэтэр. Отучча сыл усталаах үлэтигэр уруһуйдуур оҕо толкуйдуур, саҥарар дьоҕура эмиэ сайдарын, кэрэҕэ тардыһыыта улаатарын бэлиэтиир. Дьоҕурдаах оҕо олох ураты буолар. Кини буоллаҕына бэйэтин санаатын ойуунан ордук биэриэн сөп. Онно кини ураты көрүүлээх, олоҕу көрүүтэ боччумнаах буолар. Кэрэни кэхсиир, өйдөөн көрөр, ол холобур ити куһаҕаны ылыммат. наар уратыны үчүгэйи көрөр диэн өйдүүбүн мин. Хатаан уруйдаабат оҕо диэн суох дьаһанырым сөп. Холобура, кинини кини баҕалаах буоллаҕына, кыһамньылаах буоллаҕына, төһө баҕарар уруйдуур дьоҕурун сайыннарыан сөп. Биһиги Тататаа картина галереяны уонна Таатта литературно-краеведческай музейы кытта бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук дьыл кэминэн көрөммүт айылҕаны уруйдуу тахсааччы пленерга быыстапкаларга сылдьабыт, сайынын буллаҕына творческай лааҕыр тэрийэн үлэлэтэбит. Лицей уруйдьут оҕолорун соруктара элбэх. Билигин саҥа дьиэлэммит, анаан-минээн туспа хостоммут дьон өссө айыахтара-тутуохтара турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Өссө төгүл үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит быйыл Олоҥхо ыһыаҕа уон ахсыс төгүлүн ыытыллар уонна быйыл дьэ ытык сиргэ Нерюнгрига от ыйын төрдүс бэһис күннэригэр буолаары турар. Онтон дьэ бу ыһыах чэрчитинэн олунньу ый саҕаланыытыгар улахан конференция буолаары турар. Манна Арассыыйаттан, Арассыыйа араас регионнарыттан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлээри сылдьаллар. Бу тула кэпсэтэбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо институтун директора Руслан Николаевич Анисимов ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ, олунньу хаҕаланыыта конференция хаҕаланар диэтибит. Отто улахан таһымнаах уонна фестиваль кэриэтэ ыытыллыаҕа диэтин. Оннук аха. Толунньу 5-7 күннэригэр бу үгэс буолбут олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн бэлэмнэнии тэрээһинэ улахан тэрээһин буолар. Ити эппитин курдук барыта тоҕус Россия регионнарыттан быйыл саҥа бастакытын диэххэ бу тэрээһиҥҥэ кыттыахтара межрегиональный диэн таһымнаах. Биллэн турар, Нерюнгригэ элбэх омуктар олороллор. Нуччалар даҕаны, эбэҥкилэр даҕаны атын да омуктар ол иһин бу олоҥхо ыһыаҕын уратыта быйыл туох буолуохтааҕый, бу олоҥхо ыһыаҕын түмүгүнэн биһи тугу туох түмүктэргэ кэлиэхтээхпитий диэн тула кэпсэтиигэ улахан маннык тэрээһин буолаары турар. Онтон сүрүн ыала диэн бу олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэригэр көмө, методическай көмө диэн. Этиэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ төбүллэн турар ыһыах диэн өйдөбүл, олоҥхо диэн өйдөбүл, онтон атын даҕаны бу аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар эпостара, культуралара, тыллара-өстөрө иһин биир ол туһунан тула кэпсэтиилэр. Ол ыараханы отто биһи манна били кинилэргэ чэпчэтэр курдук, өйдөтөр курдук сыаллаах соруктаах отто бу хаастаһылбыт үлэлиибит. Уонна дьэ бу эпоһы толоруу, олоҥхону толоруу, араас маастар-класстар бары ыытыллаары тураллар. Оттон конференциябыт быйыл панельная сессия диэн былааннаан олоробут. Ол курдук буоллаҕына урукку курдук пленарное заседание буолбакка панельный диэн, ол аата үс проблемный вопростар туруохтаахтар. Бастатан туран бу төрөөбүт тылы биһиги хайдах харыстыыбытый, уонна хайдах айыннаран иһэбит, ол тула кэпсэтии. Иккиһинэн буоллаҕына бу билиҥҥи Россия норуоттарыгар даҕаны Саха сирин норуоттарыгар да календарный бырааһынньыктар хайдах сайдан баран иһэллэри, хайдах трансформацияланаллары билиҥҥи кэмҥэ диэн. Төһө кини үгэһи тутуһаллары диэн боппуруска. Үсүһүнэн болоттон биллэн турар олоҥхолооһун үгэһин эбэтэр бу атын омуктар олоҥхолооһулар үгэстэрин тула кэпсэтиини оҥоруохтаахпыт. Тояхына бу биһиэхэ билин проблемный вопрос диэн. Уонна оттон 11 секционный мунньахтар буолуохтара. Араас хайысхаларынан олоҥхоттон саҕалаан дьэ алгыска олоҥхо ыһыаҕын тула бу кыра аҕыйах норуоттар фольклордарыгар эпостарыгар анаан уонна ити уонна 17 мастер-класс семинар ыытыллар. Ол курдук сахалыы таҥас тигиитигэр, бу эбэҥкилии таҥас тигиитигэр, аска-үөлгэ, үҥкүүгэ, ырыаҕа, тойукка, уопсайынан бу саха бу саха сиригэр олорор омуктар культураларын бартын хабар киэҥ хабааһыннаах тэрээһин буолаары турар. Бу, бу бэлэмнэнии биллэн турар олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык ыытарга туһуланар. Сөп, оннуттан туох тэрээһин түмүгүнэн рекомендацияланыахпыт. Ол рекомендациялар бу олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэригэр, тустаах дьоҥҥо, тустаах эрэйдэргэ тиэрдиллиэҕэ. Оту бу Нимгаканы толорууга ди хотугу аҕай ахсааннаах норуоттар кинилэр бу эпосталарын толорууга сүрүн болҕомтону эмиэ быйыл ууруллар буоллаҕа. Ууруллар. Олоҥхо ыһыаҕын уратыта диэн буоллаҕына бу бэйэтин саха культуратын эрэ буолбакка саха сиригэр олорор омуктар культуралара улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук бу олоҥхо ыһыаҕа нан туһанан диэххэ хайан эттэххэ кынаттанан бу нимкаканы, нимканы эбээннэр да кинилэрин толоругу улахан болҕомто Онон биһиги быйыл бу баҕар баҕарар баҕа санаабыт диэн бу тэрийээччилэр бу нимкаканы толорор оҕолор эдэр ыччаттар тахсан иһэллэрэ буоллар диэн. Олор бу билигин республикаҕа олоҥхону толору улахан үлэ ыытылла турар. Эдэр олоҥхоһуттар бит элбэхтэр. Оннук курдук эмиэ кыра аҕыйах сааннаах хотугу норуоттарга эмиэ инник хамсааһын саҕаланара буоллар, хайдара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Отон холобура олоҥхо ыччат эйгэтигэр дии ыччаттарга тарҕаныыта оттон бу уон ахсыс төгүлүн ыытыллар олоҥхо эмиэ улахан хабыдыаллаах буолла. Улахан хабыдыаллаах. Оннук. Хас сыл ахсын оттон эһиги кыттааччылары бэйэҕит билэр да буолуохтааххыт. Төһөттөн кэҥээн, хаҥаан интерес уһуктан иһэр дии саныыгыт? Интерес оттон ити чопчу бу форумҥа конференция этэр буллахха сыл аайы кыттааччы ахсаана элбээн иһэр. Холобур, хаам элбэх кыттааччы биһиги бу Бүлүү улууһугар ыыппыт конференциябытыгар 1700 киһи кыттыбыт. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһугар, Алдан улууһугар, Өлүөхүмэ улууһугар эмиэ тыһыынчалыы 1500 1400 киһи кыттыыны ылбыта. Быйыл эмиэ итэҕэһэ суох кыттааччылар баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Ол курдук билин улуустартан барыта 18 улуустан делегациялар хомуллан бу дьэ бэйэлэрин эмиэ опыттарын, олоҥхо ыһыаҕын ыппыт опыттарын кэпсэтэ, ипсэтэ, үллэстэ айаннаары сылдьаллар. Уонна оттон бүөһүн биэс эксперт, учуонайдар университеттан да буоллун, гуманитарный институттан, арктическай институттан араас бу үөрэх, наука, культура тэрилтэлэриттэн эксперттары бараннар, дьэ бу бэйэлэрин хайысхаларынан үлэлээри хамсаары сылдьаллар. Уонна дьэ быйыл булата конференция биллэн турар нуччалыы тылынан, хахалыы тылынан уонна бэҥкилии тылынан үс тылынан ыытыллыаҕа. Урку урку сылларга хахалыыр ыытыллар буолла билигин нуччалыы сүрүн тугунан бар тылынан барыы булуоҕа. От ити регионнартан кэлэр ыалдьыттар үлэлэрэ ди холобура биһиэхэ көрүллэр вопростар кыһалҕалар маннык араа-бараа тураллар ду кинилэр холобура темалара проблемалар туохха хатарый? Кинер бороттон проблема проблемалар проблемалара диэн оттон эттэххэ араас-араас. Хорох холобур татаардар бу билигин кэлээрин дьаллар, башкирдар кэлээрин дьаллар, алтайдар, хакастар, тувалар, так Санкт-Петербургтан, Москваттан кинер буллаҕына биһиги опыппытын үөрэтиэхтэрин баҕараллар. Уонна бэйэлэрин опыттарын үлэстиэхтэрин баҕараллар. Холобур, Сабантуй үөрэтэр учуонайдар кэлээрин дьаллар. Собонтуй уонна олоҥхо бу ыһыаҕы кытта тэҥнээн көрүөхтээхтэр. Сөп, онтон биллэн турар олоҥхо ыһыаҕын хаама сүнньэ тутуга туга диэххэ сөбүй? Биллэн турар бу ыһыах тугунан канонунан ытыллыы буоллаҕа. Алгыс түһүүтэ сиэрэ туома, кымыс иһитин сиэрэ туома. Ити былыргы олоҥхолорго, былыргы суруйууларга хайда баарынан чөлүгэр түһэриллэн бу ыһыах ыһыллар. Олоҥхо тула түмсүү уонна олоҥхо идеятынан бу салгыы биһи культурабытын хайыннарыы ити ити боппуруостар атын регионнарга наһаа интэриэһинэй. Нергенник хуган кэриэтэ буолу дии саныыбын. Холобур хакастар тун паярам диэн эмиэ биһи курдук ыһыахтаахтар. Ону эмиэ кэпсиипси учуонай кэлиэхтээх. Онон биһиги туохпут опытпут Россияҕа холобур буолар диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Опыт атыстаһыыта уонна тун кыдьык кэҥээн хаҥаан иһиллэр буоллаа дии дириҥээн иһиллэр. Ото научнай өттүнэн чинчии бүгүҥҥү күҥҥэ тун төһө көдьүүстээхтик бара турарый учуонайдар ди эдэр учуонайдар бу олоҥхону чинчийэр дьон да буоллун төһө элбээн иһэллэр. Олоҥхо ыһыаҕын чинчиигэ. Олоҥхо ыһыаҕын чинчиигэ то бу туох диэн этиэххэ сөп бу саҥа көстүү буоллаҕа дии. Хүрбэһис уонна хүрбэ биирис үйэлэр кирбиилэригэр бу олоҥхо шедевргэ билиниллиэҕиттэн бу билигин хаҥа культурнай көстүү курдук көрөбүт эрээри кини була биллэн турар бу баар этиппитин курдук баар культураны традицияны үгэһи барытын хомуйан холбоон илбээн оҥоһуллар тэрээһин онон үөрэтии бара турар чопчу холобур чинчийээччилэр да баар буоллулар, эдэр чинчийээччилэр, элбэх ыстатыйалар суруллаллар, докладтар суруллаллар, диссертациялар да суруллан эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына салгыы үөрэтиллиэ уонна оттон кэҥээн уонна дьэ ити түөлбэ уратыта диэн гына улахан холобур туох буурабыт биһиги түөлбэ хас биирдии улуус хас биирдии нэһилиэктэн уратытын регион диэххэ уратытык ыһыахтарын ыһаллар барыта биир канон диэн араастарда суох холобур ахайригер ким эрэ күнү көрсөр ким эрэ күнү көрсүбэт ким эрэ бу да алгыс этиллэригэр даҕаны холобур иччилэрин аттаратын атын буолун сөп өлбөлөрүнэн уратылаһар ити үөрэтиигэ интэриэһинэй онон дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ айаҥҥа турунаҕыт айаҥҥа турунабыт ыалдьыттары көрсөргө ыалдьыттары көрсөргө бэлэммит оннуттан кэлэн кытталларын бу Нерюнгри олохтоохторуттан оттон ыҥырабыт. Бары кэлэннэр бу үйэҕэ биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ кэлэн күүстээхтик кытталлары уонна үүнэн хайдан баралларыгар. Аха. Онотон бу буолбут кэпсэтиини дии бу буолбут холобура конференцияны турбут вопростары холобура хибэҕэ эмиэ көрдөрөр иһитинэрэр эгэҕэ хаһыакка буоллун дии телевидениеҕа буоллун эмиэ сюжетта быһыытынан көрдөрө хырдатар дьоҥҥо хырдатыы эмиэ наада буоллаҕа дии. Оннук аха. Отонно туспа медиапланнахпыт. Аха, уоннаттан корреспонденттар тиийиэхтээхтэр, уонна олохтоох НВК Саха тугу үлэлиэхтээх. Дьэ онуттан дьону сэргэни ыҥырыахха, бу хайын буолаары турар ыһыахха. Олоҥхо ыһыаҕар. Оннук. Бу уон ахсыс төгүлүн ытыллар, дьэ итеппипиэн курдук аан аартык ытык сир Нерюнгри сиригэр Саха сирин олохтоохторун барыларын олоҥхо ыһыаҕар кэлэн кыттан, үүнэн-сайдан, баян баралларыгар ыҥырабыт. Сөп, дьэ, Руслан Николаевичка махтанабыт, айаҥҥыт аартыктаах буоларгар баҕарабыт уонна дьэ бу сайын күндү көрөөччүлэрбит бары Нерюнгрига олоҥхобут ыһыаҕар уон ахсыс төгүл ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар көрсүөхпүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Хэмэн Алексеев уу суола уустарабыс төрөөбүтэ 125 сылын көрсө кини үөскээн, төрөөн ааспыт ытык солоҕонун сириттэн үбүлүөйдээх тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ийэ олоҥхоһут Сэмэн Григорьевич уу суола уустарабыс үбүлүөйдээх сылын арыйыыта Солоҕон нэһилиэгэ төрүттэммитэ 115 уонна кини биир дойдулааҕа поэт, педагог Иван Егоров Уйбаан Горнай Төрөөбүтэ 90 сылыгар сөп түбэһэн, өбүгэ ситимин сылын чэрчитинэн ыытылынна. Институт гуманитарных исследований бу фольклор, этнография, археология хайысхатынан үлэ ыытыаҕа, бу кулун тутар ый хаҕанатыгар. Ол курдук оҕолорго оһуохай күрэҕэ, олоҥхо күрэҕэ, уонна научно-практическай конференция буолуоҕа, республиканскай, уонна бу олоҥхо дойдута диэн улахан бу оҕо фестиваля бу Устарабыс сылыгар ананан республикаҕа Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Солоҕон нэһилиэгэр 16 олоҥхоһу толорон ааспыта. Олоҥхо сүтэ симэлийэ быһыытыйбыт кэмигэр, тилиннэриигэ сөргүтүүгэ ураты үтүөлээх, өбүгэ үөрэҕин илдьэ сылдьар, тархаппыт уу суола уустарабыс олоҕуттан олохтоохтор уонна Бэрдигэстээҕи народнай театрын көмөтүнэн туруоруллубут интировката үгүс көрөөччүнү долгутта. Ото уустарабыс курдук буолан иһэҕин дииллэр быһаардаҕыҥ аайы онно онтон им биир туоҕун долгутуулааҕын аны ыһыыһа халты туттуом диэн ханыыгын эҥин эһэбин оттон копиялаабыта буола сатыыбын бэйре туттарын хаптарын уонна хаҥарарын арыый кыайбаппын быһыылаах кини хөҥ боокуоластаах тохтуу тохтуу лоппааччы хаҥарар оҕонньор этэ. Айылҕаттан айдарыылаах, эргэччи талааннаах уустарабыс олоҕун сырдатар кэпсээннэр, сэһэннэр, киниэхэ анаммыт кинигэлэр, айымньыларын быыстапката үгүс ыалдьыт болҕомтотун тарта. Уонна буоллаҕына бу өйдүүрбүнэн тоҕуһунус сыллар хаҕана манна олоҥхо туоҕа буолбута эмиэ ыһыаҕа диэххэ сөптүк. Онно күрэҕэ онно кэлэннэр биһи дьиэбитигэр олоҥхоһуттар Каратаайа биин баар этэ быһыыта уонна ол Сергей Зибирев олоҥхотун маннык ырыталларын өйдүүбүн. Уонна буоллаҕына дьэ бу уолан бүтэр уулаах орто туруук бараан дойду диэн. Уонна охтон баранар мастаах орто туруук бараан дойду диэн. Ону бу ырытан көрдөхтөрүнэ бу кэлэр көлүөнэни үйэни эппиттэр эбит диэн маннык сибигинэһэн кэпсэтэллэрин истибитим. Өбүгэ ситимин сыла олоҥхо остуоруйаларын, ырыаларын, тойуктарын үөрэтиигэ, үйэтитиигэ ананыа турдаҕа. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Билиҥҥи кэмҥэ оҕо үөрэҕи таһынан бэйэтэ эмиэ дьарыктаах буолуохтаах, оннуттан бэйэтэ сүрэҕэ сөбүлүүр, дууһата сытар дьарыгынан утумнаахтык кини чинчийэн дьарыктаннаҕына инникитин бу олоххо үктэнэригэр бигэ туруктаах буолар дии. Ол курдук бу соторутааҕыта республикатааҕы инникигэ хардыы конференцияҕа ситиһиилээхтик кыттыбыт Айыы кыһатын үөрэнээччитэ Антон Спиридоновы кытта кэпсэтиини көрүөххэ. Сахаттан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатынан инникигэ хардыы республикатааҕы научно-практическай конференция сылын ахсын ыытыллар үтүө үгэскэ кубулуйда. Быйылгы күрэххэ Дьокуускай куорат Айыы кыһата оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Антон Спиридонов бэрт интэриэһинэй, сонун тиэмэнэн ситиһиилээхтик кытынна. Оттон автобуһунан элбэхтэ сылдьар киһи куруутун истэбин, тохтобуллар ааттарын, ону хороҕо. Олуона баайтык иһиллэр, хороҕо хитэри тылбаастамматах курдук этэ. Онтон Антон диэн оҕону кытта сөбүлэһэн бараммыт бу үлэни оҥорбуппут. Оттон үлэтин барытын бэйэтэ оҥордо. Мин киниэхэ идеятын эппитим, маннык буолар диэн уонна онтон талбыппыт, талан баламмыт, онтон хайдах-туох хайысхалаах үлэ барарын эппиппэр сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир оҕолор бааллар эбит манна оскуолаҕа. Теориябытыгар тылбаас, саҥа тыл уонна киирии тыл диэн өйдөбүллэрин быһаардыбыт. Практикатыгар биһиги автобустар транспордарын туохтарыгар тэрилтэлэригэр бараммыт автобустар тохтобулларын уонна тылбаастарын ыламмыт бэйэбит тылбааспытын эбэн биэрдибит. Мин санаабынан уу транспорын института диэн диэни биһиги тылбаастаабыппытынан уу көлөтүн үнүстүүтэ диэн хаамай үчүгэй мин санаабынан тылбаас. Дьүүллүүр сүбэ ааспыт конференцияҕа вопрос бөҕө ыйыттылар, сөбүлээтилэр быһылаах мин үлэбин. Ол иһин бу үлэбитин халгыыбыт диэн дии саныыбыт. Уонна халгыы хайыннарын истэххэ өссө эбии тылбаастара эбэн, хитэри тылбаастамматах тохтобуллары халгыы тылбаастаан, маннык гынан иһиэхпит дии саныыбын. Бу автобустар тохтобулларын тылбаастарын эбэргэ анараа тэрилтэлэригэр бараммыт эбээри сылдьабыт. Үөрэнээччилэр үөрэҕи сэргэ араас таһымнаах тэрээһиннэргэ кытталларыгар, дьоҕурдарын, сатабылларын сайыннаралларыгар, билимҥэ бастакы холонууларыгар оскуола салалтата ураты болҕомтотун уурар. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ оскуола иһигэр буолбут түһүмэххэ 136 үөрэнээччи кыттыбыта. Өһүрдээх элбэх дии саныыбыт. Уонна эһиитинтэн 4 түөрт үөрэнээччи бу куораттааҕы күрэхтэһиигэ кыттыбыта. Ол онно бараннар кинилэртэн 26 оҕо туох призер уонна кыайыылаах буолбуттара. Кыайыылаахпыт сэттиэлэр, сэттэ араас хайысханан подсекциянан, онтон республикатааҕы түһүмэххэ ити 26 оҕобутуттан ыҥырыллан тиийэннэр 12 оҕобут эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэрэ. Аспыт үөрэх дьылыгар кыттыбыт оҕолорбутуттан 63 үөрэнээччи үлэтин киллэрэммит көмүөл өй диэн оҕолор чинчийэр үлэлэрин тезистэринэн үчүгэй баай кинигэ таһаарбыппыт. Быйыл эмиэ онно бэлэмнэнэбит. Күн бүгүн үүнэр көлүөнэ саха эйгэтин кэҥэтэр үлэҕэ кыттара ордук кэрэхсэбиллээх. Онуоха өйөбүл тирэх баара, оҕо кыаҕын, билиитин-көрүүтүн таба туһанара төһүү суолталаах. Алексей Борисов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Сырдык санаанан салайтараммыт бүгүҥҥү үмүт үтүө сырдабытын көрсүөххэ Одун хаан ыйа олунньу ыйга үктэммиппитинэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, нус-хас этэҥҥэ буолууну чиҥ туругу баҕарабыт уонна дьэ бүгүҥҥү эфирбитин биһиги бэйэбит тирэхтээх буолуохха, өбүгэбит бу историятын, култууратын билэргэ өрүүтүн даҕаны интэриэстээх буолуохха диэн тураммыт дьэ билигин бу үс түүр тылынан толоруллар ырыаны истиэҕиҥ кырачаан Архан толоруутугар Домбра диэн ааттаах ырыанан биһиги бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Архыын, тугу тыыппыккын билэҕин дуу?